lôn peugah haba bunoe bak video nyan, Ayah Sop gurée geutanyoe, neuturi ureuëng droeneuh Ayah Sop. Ulôn ureuëng daerah Jiem-Jiem, ramé nyang jak beuet idéh dayah Babussalam Jeunieb. Bak Abu Jameun. Ramé alumni Babussalam inoe daerah nyoe, Babussalam Putri. Ureuëng-ureuëng inong, mak-mak geutanyoe, ramé nyang jak beuet daerah nyoe. Lôn teupeue, pakon lôn teupeue, karena lôn baca sejarah. Ayah nyang peudong BMU neulantik lôn untuk sementara waktu uroe nyoe, neuyue bina BMU nyoe siat. Lôn keutua BMU Aceh. Bèk treuk meunoe, tho droe Nabiya na lakée péng bak BMU, saya ini adalah salah seorang penanggung jawab utama dalam pergerakan pengelolaan dana melalui BMU. Malam baroe acara di Jurong Pandi, Geulumpang Miet, meureumpok seudeukah bacut kureueng 3,5 juta. Beuôk gampông ku, Jurong Pandi. Ijiem-jiem, lhèe goe meulabu silop teuh baroe abéh gampông. Meunan peugah ubit gampông. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peugah 5 juta. Keu aneuk yatim lôn di dayah hana payah jok. Teukeudi meunyoe droeneuh jok keu aneuk yatim nyan, nyan pribadi neujak ju dayah neujok keu droeneuh. Lôn malam nyoe lôn mita sumbangan kon keu aneuk yatim di dayah dan kon keu seumeujid nyang teungoh lôn peugöt. Teutapi lôn mita sumbangan malam nyoe untuk keumaslahatan umat Nabi Muhammad. Nyang le teurimong rumoh bak BMU adalah aneuk yatim. Edna ka neupeugöt Nabi ya, ka trok keudéh u Kuala Simpang. Alhamdulillah na rumoh mualaf ka dua boh nyang teupeugöt. Ada dua rumah yang didirikan oleh BMU, rumoh layak huni, ukuran ék jeuet geumeulindong dalam ujeuen, han lé bulut óh watée ujeuen, han lé teupéh mata uroe óh watée uroe, ka jeuet lah geumeulindong meusiat dang-dang woe bak Allah, kon rumoh kong that tapeugöt, teutapi daripada hana, ka jeuet nyan ilée siat dang-dang na nyang laén. Di Aceh Timu, di Panan Tualang Cut, Manyak Pait, alhamdulillah, meureumpok peugöt rumoh mualaf saboh. Óh lheueh nyan, di Langsa, na meureumpok peugöt rumoh mualaf saboh treuk. Dua boh nyang kana rumoh untuk para mualaf, orang yang dilindungi dalam Islam. Kamoe meujak mita nyang teupat-teupat sasaran. Nyang ka jeuet kamoe kon saran gob yue peugöt rumoh, meujak kalon keudroe. Na tim nyang treun, meunyoe layak, ka lôn kheun ilôn ka jeuet dan gohlom jeuet peugöt, tanyong bak droe gilée ayah thon. Nyoe ayah lagée nyoe profil rumoh, dubnoe ureuëng teurimong, lagée nyoe keuhidupan, kiban bak ayah, neukheun lé ayah, peugöt, péng ka na, gohlom ayah, rumoh nyoe meunyoe ka ayah peugah peugöt, tamita péng, nyan rumoh nyan peugöt. Mungkin na mata batin nyang na bak ayah nyang geuyue peugöt. Putra nyang na nyoe hana tateupeue. Karena dukungan abu-abu, dukungan gurée-gurée nyang na di Aceh, akhirnya BMU bisa bergerak bacut-bacut. Péng dari bak BMU, péng ureuëng droe di masyarakat. Hana meurusan ma, tanyoe nyoe deungon péng nyoe péng jih adalah dari masyarakat, dari umat Nabi Muhammad untuk umat Nabi Muhammad. Nyang bék neujak peugah bak lôn, man peumeurintah hôi jak Abiya, nyan bék tanyong bak lôn, seutôt keudroe. Pakon, meunyoe neutanyong bak lôn, lôn juga hana muphom. Jangan salahkan pemerintah. Mereka juga terbatas. Tamohon bak Allah Taala, beugeubri lé Allah Taala lagée tapeugah bunoe, "Wal maliku harisun." Beujeuetlah para peumimpin sebagai penjaga amanah Allah, bék jeuet keu peunguasa. Imam Ghazali geupeugah, "Al maliku harisun." Peumimpin, peunjaga, bukan peunguasa. Tapi óh watée na peumimpin, nyang geucok keudroe geupeue nyang na, nyan peumimpin nyang salah. Karena tugas peumimpin cuman menjaga di mana yang layak, mana yang lebih bagus. Meunyoe na peumimpin, watée ka iduek jih inan, irahop peue nyang na keu jih, rumoh-rumoh ureuëng gasien icok keu jih, nyan geutanyoe salah target. Kita roh tapiléh lé geutanyoe kon peunjaga, putra cit tapiléh peunguasa. Ikira ata jih mandum. Man na Aceh hom cit. Nyoe roh tapeugah lagée meunoe nunggu kan? Jenuh lah nyoe. Ha? Jenuh dengan masalah. Le that masalah geutanyoe inoe. Di Aceh nyoe le that masalah. Watée tadeungoe beurita uroe nyoe kan ka meulai-meulai ateueh. Lagée bak acara-acara raya nyang ipeudeuh di Jakarta, Aceh bukan orang miskin. Sebenarnya dana di Aceh banyak. Cuman óh watée trok keunoe Aceh teungku gadôh lagée icok lé gunteung. Rhot lam krueng nyoe bacut, rhot lam krueng padé jih bacut. Gadôh lam sagoe nyoe bacut, gadôh lam sagoe jih bacut. Meunyoe ikheun lé awak Jakarta kan, bukan tidak ada kekayaan di Aceh, bukan nggak ada uang di Aceh, tetapi uang yang banyak itu ditelep sama para penguasanya. Cok lé awaknyan. Toh awaknyan? Oh, kok ya awaknyan. Pat ada tho ramé-ramé. Maka malam nyoe tanyoe hana tapeusalah gob. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Itanyoe patron tanyoe. Format kita pada malam hari ini, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kalau kita telah mendirikan maulid bak malam nyoe, tanyoe tapeugét maulid, maka pahami sedikit. Walaupun hana brat, bacut, putra tapahami. Pahamilah, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Jangan jadikan diri kita sebagai orang yang berkhianat terhadap agama Allah. Bék jeuet geutanyoe pengkhianat Islam. Nyang teuh pengkhianat dalam Islam, orang yang tak sayang kepada para yatim, ureuëng nyang hana sayang kepada fakir miskin, ureuëng nyang seumahyang galak-galak watée geuhnyan, maka ureuëng nyan geuanggap lé Allah pengkhianat nyang ada dalam Islam. Semoga geutanyoe terlepas daripada hal nyan. Ka seb pengkhianatan nyang ka tapeugét, maka nyoe malam nyoe taciteubiet teungku bacut-bacut, insya Allah.